süsü u ki pu zo. Sünhie u nou rei rei partuo, sü Jisu kinu vortuo. We theja sishü, mu nyü pie mha puo chü ba. U kelakelieu pele ro, süu sü ngulie zotuo. Teirükemhie theja vortuo, thie theja sü khashücie. Hie n za kecha keba ki, tsie puo bu rüzo vorcie. We theja sishü, mu nyü pie mha puo chü ba. U kelakelieu pele ro, süu sü ngulie zotuo. Teirükemhie theja vortuo, puo pele kru balie ro, puo die ze tha tsolie hu ro, theja sü ngu mota lho. We theja sishü, mu nyü pie mha puo chü ba. U kelakelieu pele ro, süu sü ngulie zotuo. Tsali khu 205. Tsali khu 205. A cie we a tsüzie phite, kinyü we situo mo, Jisu a nu keler nhie mu, kezie a nu lerte, a teiso sü, a zie teiso sü, süu khapie a tsüshü Jisu, Jisu a tsü, Jisu a nu keler nhie nu, a nu zie kroi parliete. A nu numia puo si, süu sü Jisu pfhe zo. Jisu puo thuo thie a kietha, a puo sie metsituo. A teiso sü, a zie teiso sü, süu khapie a tsüshü Jisu, Jisu a tsü, Jisu a nu keler nhie nu, a nu zie kroi parliete. A the a nu a nei phi ba, Jisu lerkecü la, puo bu n nu lelie liro, no rei n nei phituo. A teiso sü, a zie teiso sü, süu khapie a tsüshü Jisu, Jisu a tsü, Jisu a nu keler nhie nu, a nu zie kroi parliete. Tsalikhu 291. Tsalikhu 291. Tsalikhu 335. Tsalikhu 335. Thie Niepuu zha, Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se di, puo rüsuotuo lerkelie pete kelushüyawe. Thie ha OTS kecha teisozha, Nagamia Baptist kehou pete keze di, Bible Seminary puo pesi di, Niepuu kerhei di keze college kevi puo peta vorzhie, tsie kepethau Apfhelie bu hanu board chairman chüya, uko thie u college hau la nu keze di kecha chütuo mu tsiedo kepethau bu Niepuu die se vor di kezashütuo. Tsiedo u nei rükrükecü puorei se di, u tsüphrümia se kezashükenyü puo ro, kezha seluo, cithie Nagamia kene nu kevitho seu chülie di, puo la u nei u kehou tsüphrü chükecü, puo rüzhü puo chütuo ro, kerüsie sie di Niepuu kerüsuo nu puo kha seshü mu kecha kehou nu rei puo nounyü se vor, mu puo mhatho chü khriekelie la, u kehou za nu rei kenei se di puo kelushüwe, no pezie va sie thashü mo. Kenemia u do kevi kekuo, u kemetsa kemekhro, u kekuo se di rüzhü chüyakezha uko si phre zo. Derei puo kekuo mhatho kechü hau nu ha Niepuu bu kerieu chü di zhapu kevi chü vorzhükecü ngu di puo kuokelie rübei zo monyü puo kelhou zhapu la u neiyawe. Tsiedo kerüsuo hanu uko keze di Niepuu die tsa kenie rünyüshü di kecha chünyü. Tsali 99, 1 nunu 3 Niepuu hadi u ki puya. Jihova die ba seyieko bu peliecie. Puoe cherub nie donu die ba kijüu bu rünietalie. Jihova Zion nu zha ba mu puo seyie peteko mho rükhrie we. Uko bu n za kezha mu u ngokecüu tsheliecie, puoe mesa. Tsiedo uthuo u khapie Ukepenuopfü tsükecü kecha puo chünyü. Siro kecha nunu kemeyie puo keze di u mezhie meloshüke nu sü, tsie teiki Ukraine nu terhü re se zhüte. Thie ha terhü chüketa zha 9, 10 parte mu Ukraine rüna hau Russiamia uko donu terhü chü par di Ukraine rüna pepesuo sewate zhie, terhü nie sü politics nie a süko si tsi mo. Derei miamia bu rei kemezhie se mu themiako terhü dze meho ba zhü, u nou mezhie mu kedipuorei chü sa di shi zhü, themia kemezhie se zhüte. Niepuu die nue pukecü, seyieko bu rei Jihova mhodzü nu kemekhrie balie nu sü zo. Niepuu bu keze kevi se la vor sü kemezhie kezhü thenu thenuo nhicumiako rei kemezhie se zhüte. Uko va rei rükra di pete keze di u kha kesakeshü mu terhü hau la Niepuu bu ngumezhie di keze kevi se vorcie kecü keze di kecha chütuo khe. Kemesa kerhei Niepuu, kekuotho puo Jihova, teisozha kesa hau nu no a khriekecü, no a ngumezhiekecü, n thuo n nuo Jisu Khrista geinu kelakelie se vor di kemerü pie a tsüshüketa, thenu kemvü kenei sü la kethezie se di mhodzü nu vor we. Niepuu, hieko bu mhodzü nu kijü bu pelie nu sü, no n thuo kijü mho di bakecü puotei hau nu rükra kesa di n ki kekuo theja chaya we. Ukraine nu terhü re se di kemezhie zhüte, uko rüna the pepuwa mu themiako rei ka sete zhie. Niepuu, haikecü puo hieko rüna nu vor ro, hieko thuo hieko ya reilie kenjü. Mu kaphi zo di Niepuu ngumezhie di thie Ukrainemia rei ngumezhie shü. Russiamia kekuo keseko rei nu chü kemene shü di Putin bu rei terhü mha kere hanu kezevi lakelie cha rei khrüpie puo tsücie, siro Ukraine nu kemezhie kezhü, japie uko president rei mu terhü chükezhü, thie miamiako rei kemezhie se zhüte ru, no ngukemezhie theja khashücie, haikecü rei hieko rüna nu vortalie vi mu. N nuo Jisu Khrista bu hieko ki pukeshü, Puotei thela tsatie, terhü kekra shiertaketuo hieko si zo. Niepuu no vorketuo tei penuotakecü le di, kepelemiako bu thepfu u khapie, u kha kesa pie n tsü lakelie rei chücie. Hieko tsiedo, hieko nou mezhie mu, n bu n kekuo pie, kijü rei kekhalie, vitho bu kijü nu la vorliecie di, kelakelie Niepuu Jisu za nu chashüwe. Amen. Tsiedo, kerüsuo hanu, tsali krüta chüshüketuo, Khrietuolie Sorhie mu baza se shükebapfü Khriezenuo Suokhrie. Tsie unie bu sier di, keze mechü tsali chüketuo uko tashütuo. Tsali khu 301. Chadi thenu bu lulie. Ngulie ra sie thalie. N nou kemezhie keta ki rei, n sietsükelie ki rei, Jisu pelelie puo si phre ba, chadi thenu bu luolie. Chadi thenu bu luolie. Chadi thenu bu luolie. U Niepuu Jisu peleliecie, chadi thenu bu luolie. Dopi kere puo n ki vor di, n bu suota nu tsüki, n khrietho Jisu ki voliecie, chadi thenu bu luolie. Chadi thenu bu luolie. Chadi thenu bu luolie. U Niepuu Jisu peleliecie, chadi thenu bu luolie. No michie tayie zo di dilie, mu Jisu zhapuliecie. N kekra pie kenyü chüwatuo, chadi thenu bu luolie. Chadi thenu bu luolie. Chadi thenu bu luolie. U Niepuu Jisu peleliecie, chadi thenu bu luolie. Pala lervi. Tsie, mia die bu ketherü di sier zhapu tei selietuo. Ketho die kephrü Enoli Pelesienuo Belho keweu phrüshütuo. Enoli Zove Sachü kesau phrüshütuo. Kechakechü Eno Medoshülhou Keretsü deacon, mili tsali Enoli Neivizonuo Mechülho, hako bu kesieso di sier zhapu tei selietuo. Niepuu die phrüpie kezashüketuo, Pethakeshüu thuthe 11, khuso 7 nunu 10, mu thuthe 12, khuso 1 nunu 8. Pethakeshüu thuthe 11, khuso 7 nunu 10, mu thuthe 12, khuso 1 nunu 8. Khriesarü tei mu ketsa kechie. Kezieu we vi, tsiu n mhi bu nieki mehokecü sü mha u kenei puo, mhanu mia puoe teicie kekra lhoulie ro puo bu süko nu puo neiliecie. Derei puo bu teisozha keziko rükrashücie, süko krakuo batuocü la. Mha voryakecü pete kemethuo zo. Hare, khriesau n khriesa ki n neiliecie, tsiu n khriesa teiki n nou bu n chüpie puo neilie. N nou keleu, tsiu n mhi kengu se lhoulie, derei Ukepenuopfüe mha hako pete geinu nie dienyakecü ketuo nie siliecie. Süla n melou nunu thenu kesuo huowalie, tsiu n mo geinu kechüu chüwalie, kekreilamonyü nhicu tsiu khriesa sü kemethuo zo. Nie khriesarü baluokecü nu nie pelhoukeshüu rükralie, teisozha kesuoko vorkecü mhodzü, tsiu teicieko penuo vorkecü mhodzü, nie sie, a süko nu mha a kenei ba mo iketa mhodzü, nie ki mu kezie, tsiu khrü mu themvüko zi puitakecü mhodzü, tsiu kimuko teirüsie latakemo nu, teisozha sünhie, kikepfhemia perüsatatuo, tsiu kekuomia nu kie tsutatuo, tsiu mha geiyakezhapfüko themia tsaketa la rülitatuo, tsiu khierki nu mha mehokezhamia mhangu merütatuo, tsiu cha nu kikhako khawatuo, mha kegie pfhe tsaketa ki, tsiu mia puoe pera pfhe ze di sietatuo, tsiu tsali kechüpfüko chü kerünuokewa ki, mha kerükrie rei preiketa ki, tsiu kemichie thuo cha nu dita ro, mu nhasibo pu partuo, mu ku u pelhatatuo, tsiu u kemengu chülie motatuo. Kekreilamonyü themia kechachie kiu nu la votatuo, tsiu thekrü chüyakezhako chako nu rühou tuoketa ki, raka chürhü phreikeshü mhodzü, morei suna khu bie chakewa mhodzü, morei dzü khu nu lipfüu bie phrokewa mhodzü, morei puo thuo puo bu nunu bie phakewa mhodzü, n pelhoukeshüu rükraliecie. Thiedzü tuoi nuopheu kijü ki la votatuo, tsiu thesü Ukepenuopfü ki la votatuo. Mha kemethuo shierei kemethuo zo, pethakeshüu sidi puya, mha pete kemethuo zo, tsüketso. A kethodie phrüshüketuo, Johan thuthe 15 khusükhu 1 nunu 5 ketso. Johan thuthe 15 khusükhu 1 nunu 5 ketso. Puo tsügei thupie keba, Jisu khubebo kethou. A khubebo kethou mu a Puoe liecieu zo. A geinu kepar puoco kehoupuorei puo si vülieyakemou, puo süu sawaya. Mu puoco kehoupuorei puo si vülieyakezhau, puo süu bu puo si vü kralieketuo la, meza kemesa shüya. A nieko ki pukeshü dieu la, nie mesa bate, nieko a nu balie, siro a nieko nu balietuo. Puocoe puo bou gei bakemo sie, puo si vülieyakemo tuoi, nieko rei a nu bakemo sie nie si vülie kenjü. A khubebou zo, niekoe puocoko zo, kehoupuorei a nu ba mu a Puo nu bakezhamia, u si vü philieya. Kekreilamonyü a sa mo di, nieko mhapuorei chülie kenjü, tsüketso. U Niepuu mhodzü nu keze nuoke tuotuo khe. He, kemesa kerhei Niepuu Jihova, a Niepuu, n pezie. N nuonuoko bu n rüsuotuo mhodzü nu lerkelie ha la n tshe we. A kethachü hau, Niepuu, n kehou la chaketuo, a tso mu sü mo, a ngumezhiecie, a chü pekuoshücie, a kecha geinu n nuonuoko n kepelemiako rüchüshücie, Niepuu. Hei, kemesa Puo, hieko bu thenu thetho chü mu, ketho mu ruopfü nu, n rüsuoketuo la, no thenu pete tesüpie n krus phi nu shüliecie, a Niepuu, hieko ketheratalie vi mu, vo khrütalie vi mu, Niepuu mha süko n medomia ru, no hieko chü peco perhoshü di, hieko bu tsiedo bavüdo hanu, n kerüsuo nu, hie ruopfü chü peco perhei lakelie tei puo chücie, n theja kesa pfükelie tei puo chücie. Hei Niepuu, n nuonuoko n themiako, no kedakelie Judamia seyieu, Jeremia teiu nu ketherata, n die ze mvüta, n die si zorei ze mvüta, Niepuu süsüla, no nupfhü se uko ki vor, thie Nagamia kelhou, Niepuu hieko süsü ze kekrei ba mote, hieko ketherakecü, ketho morei ketho tuoketa tei puo nu lhou bata mu, no hieko bu, Niepuu, ka zoketa mhodzü hieko ngumezhieshücie, hieko tesü kerei lashücie, hieko ruopfü chü peco perhoshücie, hieko bu ketho pevieliecie, Niepuu, no hieko ngumezhieshücie. Noe n kehou, Khedi kehou hauha, chü pezhapie, hie tei puo nu kehou kezhathou chü bakecü, no n theja kekra perupie n kehou tsü bakecü, Niepuu, hieko bu süsü se di n lie chülie. Niepuu, noe khapie tsükrakeshüko ki merü kra lakecü, talent pengou ngukelieu, talent kekrei pengou prapie n tsükeshü, no ciya ze mu kituo kevi idi, no puo zekelie. Niepuu n kehou bu süsü chülieketuo la, no hieko ngumezhieshücie. N mhodzü nu, Niepuu tsiedo ha rei, themia kekra ler di, heya Niepuu khuthu zerüpfü n rüsuo ba we. No mia pete bu ruopfü kitsatie keco kerhei nguliecie. Hieko vo ba ro kata zotie, a Niepuu, Noa teiu nu, themia n die ze mvü mu, vo khrükeba la pete kate hieko n die nu süsü silie. A Niepuu thie hieko süze kekrei ba mote. Themia kekra n pfhüketuo la u nou meca mote. Chüchü mhiemhie pfü bate Niepuu, ruopfü kitsa zerü ngupfükecü kekra ba. Hieko bu co mu rholiecie, hieko ruopfü dodzüliecie, hieko puotei thela puo nu lhou bakecü, hieko n die nu süsü site. Niepuu, no hieko khruoshücie, hieko tsiedo n rüsuo voketuo hau nu Niepuu, hie nunuko se di n phi nu ler we. Niepuu, no hieko ngumezhieshücie. Vo hurei Niepuu thie kijü hau mhatho kezivi pete rei pekawa rei khrie mokecü tei puo bate. Niepuu hieko nu zie pfü mhodzü nu vorzhü we. No thie, hei kemesa Puo, Russiamia vo di Ukraine re di, themia phrüpha phrühoulie kelho bu kemezhie pie salie kenjü, u me keso u zie kejü chü pfü zhü mu, mia kekra kerheiro rei pevo thate Niepuu. Hieko haha la rei hieko nu zie pie n ki puya we. No hieko kecha rünyü ba ze ru, a Niepuu, no hako ha kekha kere shücie. Kemiako kebamia bu rei thenu rünuo laliecie Niepuu. U ngokecü Niepuu, noe Nebukadnezar kemiako sietse no puo chüpie mithu pedo mhiewate. Puo bu teicie thenie nhalie tsütuo di n si lalie tsü ze nu n ki vor Niepuu. No thie rei siwalieketuo, hei Niepuu mhodzü nu ba ze ru, themia bu mhodzü nu kemiako ta hiecie, mia pekawa khrie mokecüko nu chü kedishücie. A Niepuu, siro thie ha, hei OTS kecha teisozhakecü hieko n ki chaya Niepuu, no ja shücie. Hei college hau nunu themia kekra bu n ki nu mhasilie, n kehou lie chüliekevi kekra peseshü, n mhodzü nu n zhapu chüliekeshü kekra peseshü, Niepuu süko la n tshe. College hau bu si zo vo di n kedi chükevor tsoliecie, japie pethayakezhako tsücie, japie n lie chütuo di cü phrükebamia pete tsüshü, kepele nu kenei pie süko pete tsücie, mhatho kereko u bu preita hiecie, süko michieta hiecie, derei süko silie di, se u vie chülie u kelhou nu u kese pfülie di, par n lie chüshüliekevi thejapie phrükeba peteko rei tsüshücie. A Niepuu, tsiedo n rüsuoketuo hanu ha, hei themia Program pie u pesekeshü peteko, n die se vor di, n zhapu chüshüketuo, n nuonuoko va chüshüketuo, ruopfüko thekeshüketuo, n kituo a pfhelie la rei chaya we. A Niepuu no mha kekra pie puo kese shüte ru, puo bu se di n zhapu chükeshü nu, n die we idi puo kekuo nyi di se n zhapu chüshü, themia melou nyü kesashücie. Program kekreikecü nu n zhapu chüketuo peteko khroshücie. N kehou bu Niepuu tsiedo ha rei ruopfü kitsa, hei hieko bu phi ha puo n penuokuo kelie theja pie n kehou tsüphrü peteko khroshücie. Kelakelie Nazaret Jisu za se di chashü we. Amen. Kehoupuorei cha si baya rei, thenou kesuo tei ngu zo shierei, thedze kezei thuo n houpfütuoya rei. Kehoupuorei kemerü dze rei, n rübei tuo ketuo mhie shierei, no puo gei n kemerü khawaya mo. Niepuu bu chatha pie nie keshü i, puo kekhrie bu n tsüpfülie mo, puo kemesa ruopfü bu n rüguolie. Hau a kecha, hau a kecha n la. No mezhie mu tha chütuoya rei, thedze kezei rübei zo shierei, no puo gei n kemerü khawaya mo. Jisu. Ketse tsali kezivi tsüu la n pezie. Siro puotei kekreikecü sier di zhapu chükeshü peteko pezie we. Tsie teiu nu uko mha kengu mu kepesikecü tei balietuo. Tsiedo deaconpfüko chalie chüshü tha. Uko bu tsie mha kengukecü teiu selietuo mu mha kengulieta ro, u thipfüko bu stage gei pfhülie mu sidi, nko deaconpfü Vizotuonuo bu mha kengukelieko se di Niepuu thezie shütuo. Kecha chülieta ro, uko kethupfü bu sier di kepesikecü teiu selietuo. Hanie ha kesieso di puotei selie rei vi. Keze Niepuu thezielietuo. Mhaphruo mhaza kevi pete pie n nuonuoko tsüshüyakezha, kekhrie n chukepfü kemesa hieko Puo, bavüdo hau la n pezie, no hieko Niepuu mu hieko kelakelieu kecü, Hieko si di tsiedo puotei hanu, ler n phi nu n rüsuokelie, no phro mu za pie hieko ketsü, süki raka mha keduoyo puorei, n zapu mhatho la u dzie hakeshü peteko pezie. Niepuu no n thuo khakeshü, kengukelie mhako mho kitsü mho gei jashü di, hieko bu haha se di n kedi lietho nu n medo kemhie n za chü kemeyiekelie chücie. Niepuu hieko bu khakeshü rübei zo monyü, puotei hau nu tsie rei keze n die rünyü sa voketuoko nu, n Ruopfüu bu hieko mia puopuo kecü khruohishü di, hieko bu hieko nou pete, hieko ruopfü pete, hieko kekuo pete se di Niepuu, n dieko rünyü mu liepie hieko vie chü pekuolie di, hieko bu tsiedo theja kesa ngu phrekelie chücie di, mha hako se di hieko rhakelie Jisu Khrista za nu cha mu meloshüya we. Amen. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüya we. Kiya la pesikeshü, Eli Keneihiekhonuo Sachü u kehou nu office assistant chükebapfü, Eno Vidishilie Sachü mu Chavinuo unienuopfü, mu Enoli Khrienuo Belho, mu late Phewetuo unienuou Sedevituo, kera zha 9 nhie ba kenie ki nko kehouki nunu kemesa kiya chütuoya. U kehou tsüphrü pete bu vor japie unie tsücie di kikru kitsa nu pete kieshüya we. Eno Romel Sekhose mu Subongla unienuou, Thejao Sekhose mu Khriesenuo Rüprio, unie kera zha 9 nhie ba puo ki BMC Convention Centre nunu kemesa kiya chütuoya, kikru u tsüphrü pete bu vo kepekro japie uko tsünu pete kieshüya we. Kecha nu kiya chütuo kezhüko pete la cha ba nu di pete nu va penyüshüya we. Dzülu kepfü la pesikeshü, kehoupuorei dzülu kepfü nu Niepuu zapu chünyü di nie dodzü se ba ro liethoko mu deaconko kehoupuorei ze kepfhesilie di morokesuoko mezaliecie di chashüya we. Zazü kera zha 12 kecha kehou teiu nu kimia nupfuko couplesko la kecha tei batuoya, kecha teiu nu pete kieshü mu bahurei kimia nupfu chükeba couplesko kepekreishüya we, kecha kehou tei ba pengou. Vorkezhü Niepuu za du Enoli Viphretuonuo Associate Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo. Zhapu pete la Niepuu ki kekhro cha ba, sürho ba di kerüsuo nu kepekrocie di pete kieshüya, Khedi die nese parte mu peteko nieya pieliecie di chashüya we, nieko pezie. Uko kehouchie nu thukeshü kemhie di, thie ha OTS kecha teisozha. Uko puotei hau nu mechü keze di, uko leshüki, Niepuu die kephrü leshüki hau la keze di kecha chünyü. Tsie teiki Oriental Theological Seminary hau nu, kepethau Apfhelie bu board chairman chü ba, Joshua Lorin bu principal chüya. Hanu kepethamiako u kephrü, u chü pevi selie di vor, u leshüki hauha se ba, bahurei uko Americamia ze keperokecü hau chü pevi di, kehoumia leshüki kevithoko nunu phrülie di vor uko nuonuoko pethashü ba. Hanu kesolenuo, puo hanu petha sidi puo kephrü chüsa, PhD chüsalie di vor pethasaketuo, puo mhatho chü vo di, puo kephrü chü pedzetuo di, Niepuu dzie nu rülite. Leshüki hanu phrükecüko thie vor di u zha kevimia chütuoketa zhapu kekra ba. Tsie uko NBCC General Secretary chükezha, u rei hanu puo va puo dean chü. Leshüki hau nu, thechü kezha puo Bade, Dimapur nu Chakhesangmia rüna Bade village hanunu leshükiu chü ba mu thechü kezha se puo se di leshüki chü derei hauha phi di Assam ze ketieriekecü, Dhansiri rüu puo gei ba. Kepethau pfhelie puo nounyü di u kehou bu rei le di mha huorei ngu ba, uko rei khruohi kevi ra khruohishü morokesuo la nounyü se di hieko va puo keze le di zhapu rei chü mu hateiki rei uko nounyü kezha puo pukebau sü Dhansiri rüu rühi vor di uko OTS kijüko ki chükeba hako ha penuo se vorte zhie zo la uko nounyü kezha puo kepu. Süla thechü ngu huliekelho chü di kerüzhau meya shi zhü zo derei dzü hau rei kikemhie di khruohilie di shikecü nounyü süsü leshüki kezhako si, sijü rei se kezashü. Tsiedo uko la kecha chükecü ki, kijü hako ha khrukhre motaliekevi Niepuu bu dzü kerü rüdi haikezhü hanu kijüko rei pekruoliekevi cha rei khrüshü, süsie leshüki hanunu thie themia Niepuu lietho kevithomia pese pie zhapu chülie zhü zo. Niepuu vorkemo chie leshüki hauha bu puo zha vi di, kepethamiako bu rei u rhie chü, kephrümiako bu rei chükhrie di, Niepuu zhapu chü voketuo la, mu tsie puo tsühe chükeba chairman Apfhelie mu principal Joshua Lorin la rei le pekreisa di uko keze di leshüki hau la kecha chütuo khe. Zapuzayie kerhei Niepuu, kemesa puo Jihova, no thie n lie nu n themia chü di vo Jisu Khrista kekhrie Jihova kedi pu kemeyieshüketuo la, n zhapumia pesekecü OTS hauha pie hieko donu süsü, NBCC bu hauha pevie di, kenunyü di se di n zhapu chüliekezhüko la n pezie we, kephrümiako u zha vi di par lietho chükelieko la n pezie. Niepuu tuo sashüketuo tsatie la no ngumezhie di thie hanu mhamezayakezha managing board, mhamezayakezha krütako rei khruohishü. No uko chairman chükeba, kepethau Apfhelie rei khruohishü di, kevi kesorho rei pie puo tsücie, mha kekra silie di themia chatha vorliete, chüsa voketuo nu, chü pevi mimia, thiedzü sitsi si tsoliekemoko rei le phraliekevi, ngulie di, mharhü pie leshüki tsü kekhruohi kechatha sa voketuo la, japie kepethau Apfhelie rei tsüshücie, no japie Joshua Lorin rei tsüshü, thie uko n lie chükecüu nu, kenourhe, n lieu nu viketuo le, mha kesa se vor di, leshü kephrümia chatha saketuo la, Niepuu Jihova no ngumezhie di japie, hieko principal rei tsüshücie, kepethamiako khruohishü, u zha u kephrü chütsi chütsolie di, vor di leshü kephrüko chatha keba lakoko la n pezie, kelhou u zhapu bu rei vi mimia mu, nunyü kesa se di leshüki hauha khruohi volieketuo la, Niepuu no ngumezhie di khruohishücie, leshü kephrümiako u rhie chü di, u mhatho chülie di n lie chütuo di u dojü keba nu, u leshü kephrü sikelie, kijü nu n dze n seko sikelie rübei monyü, ruopfü kizatie penuo kesakelie, u hüpfü di, n lie nu pa nyükecü, chethepfü di, n lie chütuokecü, thenu metikecü sürei pie uko tsü sashücie. Lietho hanu u dojü pfülie di, vo u kese u dojü keba pete bu, n zie ngu di, Niepuu no uko nyüshü di, n lie nu patuokecü u nou mvü di u dojülieketuo. Thie japie OTS hanu kephrüko peteko rei tsücie di, hieko kenourhe di kelakelie Niepuu Jisu Khrista za nu cha we. Amen. Tsie, zhapu tsali puo, Pikhel zanuo krothoko ki rünyülietuo süsie, kepethau bu sier di die kepu teiu selietatuo, puotei pie zhapu tsali chüketuo tsüshüya. Khrista za nu peteko kelu se we. Thiedzü nhicumia chü di vor uko krüde kehou nu kehou bayakecü teiki uko pfutsacuoko deacon chükeba u mia puo, puo pukecü, a vor deacon chükelie kinu vor cieketso, hieko pfutsacuoko member tsakuote idi puo pushü di hieko u nou rümezhie mu u dzü kerüchü zü puo rüchüta. Derei tsie teiu nu mehoshü zü, uko khriesarü vi se zü shierie mu vorketuo teicieko nu pfutsacuoko khriesarüko hanu ha krüta chü pekrataketuo u kemerü, u kengu shi zü puo ngu ba we. Niepuu bu zapie nieko tsüsakelie chülie thienyü. A diepu keta mhodzü, a diepu nu letakecü mhodzü, uko missionary tsie kirapuo tuo shi, kedipuo chütuo shi zhükro puo petashütuo. Hako liro, kho Patson nu ba zhüko te. Jese Khrietuo, Kevizotuo mu Chijoy. Chijoy liro medo ngulie nuopfü, Khiamonganmia di, mu puo pecha mo di Burma nu le zapu chütuo di tsiedo kepesi tha. Hako liro ndu, uko kho uko ze kesetuo di, khote mu deacon Kholie nuopfü Neibizonuo peza chü di uko khozhie mu kho di managing board rei ze kehoutuo zhie. Uko vo chala nu Tuensang kepenuo ki tuokecü merhi. Hako liro kho Arunachal nu kebako, Tezu nu kebako Neisier Kesonuo mu Lelievinuo, sie Neisier Kenumia, uko vo Chowkham ler di vi zo volie mu Palesüki Tezu nu keba unie donu rüna kropuo nu rühoutuo. Hasie Neisier bu vo hanu ha zapu chüketuo la. Shanmia, süsie Kachinmia ler di Assam nu kebako donu votuo kecü la puo rühou süko nu vozhie. Hau liro Vizovolie vo Namsai nu kebau. Puo ker di hanu liro vo a tsi ki nunu kehou di puo nei selie di khote. Süsie ro Atso, Cleanly Born mu puo nuonuoko, uko tsie vo West Karbi tsatie, is it West Karbi? Tsatie, uko zapu shü ba mu, uko leshüki Langlokso ro East Karbi, Nithu tsatie ba mu, hasie liro uko rüyie se Niekra tsatie, West Karbi tsatie, voketuo tsü rhü ba, uko evangelist kenie rei vo tsünu, mia ramia zo di vo zapu chü ba mu, unie vo di süko sü ze keseshü mu, uko hasie voketuo chako rei meza baya. Atso kimiapfü Cleanly Born ro tsiedo vor uko donu ba. Maybe you can stand and show your face, Cleanly Born. Atso ro la leshüki nu phita di admissionko la phita mu puo liro puo nuo nie, süsie puo siezepfü ze di vor uko le, Tikhel Kharu khroki, ki puo nu ba. Pezie, süzo vite. Uko diecau Ketholeshü Keweu phrükeshüpfü phrüshüwate. Remember your Creator in the days of thy youth. King James Version nu sidi pu mu die kezivi se. No khriesa baluokecü teiki, n Kepenuo n chükeshüu rükra mota hiecie, rükra baliecie, sidi süsü pushü. Uthuo medo chütuo rei, u keneiko chütuo rei, u mhi menguko, u me menguko, u nieto menguko, u chü mo menguko chütuo di nie nei tuoliecie derei nie chükeshüu rükra mota hiecie. Khunhie puo hako pete puo thela chütatuo mu, mu puo thela nhie sü n Kepenuopfü ze kesekecü, n Kepenuopfü rübei puo ca kenyi zotuo mu, rükra mota hiecie, isü. A Bible verse ha kedapie ba kekreilamonyü tsiedo rei a khriesarüko rüchü pekreishünyü bakecü la. Khriesarüko address chü pekreishünyü bakecü la. Süla uko bu si rülieketuo la, mu puotei se pejülieketuo la, lakipuo kekra die rei se lertata situo. Mu kekra die siko moko rei tsiedo thehie chü di kekra die sü kituo zie pu lho mu süko yo sü rükra balie, süko silie mecie zo. Khriesarü teiki sü, u chü u mo rei rüdi zhükecü ze di hormone siya, u mo gei hormoneko kra thor bakecü, u nou repair mhata, u nei mhalie, u rheiko rei vi, mhachü ba rei u nie mo, mhacü ba rei puo thela kejü mhie idi sikecü tei puo nu lhou. Mu haikecü tei nu menuo di lhoushü morosuokecü, tsiedo mhatsa puo se kezashünyü, entertainment. Mha ketheguokecü, u neikecüko chükecü. Entertainment sü, u rüzhü rei zo, tsali rei zo, kecükekrie rei zo, chielie kevü rei zo, cinema mehokecü rei zo, rüzhü doni mehokecü zo, ko rei zo, rühou, keca nu chü, rühouko chü ikecü süko sü petepie entertainment si ba ho. La, kekra die süsü sire zo mo. Kijü nu industry kekuothou sü entertainment industry si ba. Mu uko thuo zorei voketa doki nu süsü ngu ba. Angamimia kenekecü rei themia vor kemerie. Nagamia pete ikeshü sü mezamia, Chokrimia mu uko Angamimia keze kenekecü nu, Chakhesang, Chokri mu Khesa ko rei sa. Mu sünu sü themia vor thor zo. Zapu kechü teici zü mhiekecü puo nu zapu shülie rei, kiderei u nei tuo shi di le zo. Themu rei bie thor, ticket rei puo ma vi thor. Uko ABCC nu thepfuko kro bu Angamiko meza. Peso cha tatie thepfuko krotho bu Nagamia rüzhü meza. Ticket kro puoe raka 10,000 zorei themia vor meho bukecü süsü ngu. Entertainment hakoha prisa pfhükecü, prisa cha kra thor mu kemerie chü vota zhie. Tsie kijüu liro, tsali kechü mu cinemako sü u budget kho thor. Derei rüzhü gamings, computer gamingsko liro süko ki krata zhie shi, u ngo thor. Nhicumia pete gaming chü batakecü. Mu TV chü ba, derei TVko zo shierei, ura zorei channel 400, 500 ngulie vi zü vorte. Meho hulie lhokecü. Mu TVko ha kedipuo la khapie ba liro, phichümia liro thedzeko siketuo la i baya derei kekra tsatie, TV peta bakecüko sü, kechüki nu shierei, u railway stationko nu shierei, lukheki peta bakecüko sü, cinema vieko peta, tsaliko peta di zi bakecü, kijü pete nu ci bakecü. Entertainment industry ha programko yo rübei zo mo di TVko, internetko, internet nu lecü, phichüko si mota derei, nhicuko liro, YouTubeko, Facebookko, Twitterko. Themia phere mo zorei za te merhu baliekevi, uthuo zorei geinu ba di süko meho hulie lho baya. Sikecü entertainment ha kijüu kebu se bate. Mu hanu ha menuo se mo liro kekrü setalie vi. Entertainment ha kekrü ikecü nunu a pu ba mo. Uko sekrenyi rei chüliete. Mha tsüko tsü kekrü i ba mo. Ukepenuopfü zorei Jisu penuokelie ki teigei dieliemia bu teigei choir kemeriekecü vor di tsali chükecü süsü si. Kechükhushüketuo dze pesikeshü nu uko süko rei si. Süla Ukepenuopfü rei entertainment puo neikecü, mu entertainment hauha se puo zapu chükecü la thepfhe, tsali, u bu siliekevi süko sü khapie u tsüshü zo. Derei entertainment ha Satan rei se di mhachü mhataliekevi vie puo kecü la. Menuo se morosuo. U state government we Hornbillko chüpie kemerie ba, vi zo, di keyieta liro. Themia entertainment chü zo ba mengalie si mo votaya. Kemenga vo vü si motaya. Sense of shame, sense of fear, mharei prei motaya. Shierta lhote nhie. Kechükenyü ze kese lho nhie. Idi themia mhale mo di mhachü votaya. Mu hakoha kenyamia mhie votaya. Khunuo ze kekrei motaya. Süla entertainment ha menuo se morosuo ho kecü süsü se kezashüya. Kijü nu mhasi liro, sodu siatatuo ru, thie u keneiko chüya khe, siya. Let us enjoy life, for we may die tomorrow. Mia kro puo pukecü, work as though you live forever. but live as though you'll die tomorrow. Sodu siata shi mo mu, thie menuo di lhoushücie, shi. Süsü die kevi se mu die sü sekecü puo. Kijüu liro, siata tuo ru, u kenei ki, u khriesarü teiki, u keneiko chü ba zo khe, i ba derei, Ukepenuopfü keleu we sü mo, khriesarü balie zo ki, Kepenuopfü rükraliecie, puo pfhüliecie. Paul-e pukecü, For me to live is Christ, to die is gain. A la we, rhei batuo liro sü Khrista la, siata tuo liro sü a la vikuokecü zo si. Thie Christianmia, bahurei khriesarümia, Paul kele sü se di lhoushü morosuo we. Uko kinhü kezha seluo thezie bate. Kenemiako ha kekra u tsa u krie la nu siatatakecü. Pastor Viwelie cü pu baya, a ze kenuokecüko zo pete siate si baya. U kerhei rüjü thortaya. Kekreilamonyü, thetshe therhu pfü thorta, khriesa rei ngu rü thorta, mia khrie pfü thorta, u tsa u krieko kemerieta, idi siazitakecü rünu mo thor. Derei si molie vi zo. Kene kevithomia chü di menuo se di lhoulie vikecü mhatho zo. Mu kezha seluo sü, thakie kevi se puo chü ba, puoe khor di hanu puo zeko ze di tsali rei chüshüya. Bible rei phrü ba di vo mia ze kene sü, kenekecü süko sü uko ngu phre ba. Tsa kenieu khriesarümia la, u nu, khriesarümia nu kemetho mu, pfhüzhükecü sü kisükinyi zo. Raka. Leshü phrülie di kam chülietuo, sidi raka pfhülie di u ki chülietuo, u kiya chülietuo, u nuonuo theketuo. Sü khriesarümia kemerü kezhatho. Mu priesa kirapuo kra ba shi süra ta voya zo. Tsie liro uko theli cha pfhülie si mo, chülie si mo, idi bakecü la pete sorkari kam pfhü baya. Sorkari kam liro priesa kha bushü ba. Teicie 60 sieta liro u bu rülitaya, derei u keza ketou puo, ketou zie rei khapie u tsüshü di, rüchü di themia bu lhou bakecü. Süla themia süko sü mehou mengu di sorkari kam pfhü baya. Derei kenyithomia mehoshü liro kijü nu sorkari kam kechümia mo. U kele kevi se di mhachü bayakezhako, dietho di thelhi chü bakecüko, mha kenyithomia chü baya. Tsie kijü nu kenyithou sü Elon Musk ikecü puo. Khriesarüko sü puo si phre batuo. Derei phichümiako ro, puo za rei siya lho. Puo kinyi sü u ngo zo. $250 billion. Billion dollar 250 ba shie. Indiamia budget khre de ba zo. Billion puo sü raka crore 72, crore 772. 1 billion is equal to 7,200 crores. Crore 702 sü billion puo. Puo sikecü 250 ba shie. Kijü nu history nu zozü puo rübei billion 300, 300 billion kholieketuo puo sitatuo nhie di themia sü puya. Puoe gari driver sa mo di takijü hulie zü chüliete. Puo rüna kekra rocket pie teigei shükecü, themia pfü vo, morei mhanya pfü vo sü di la cürtakecü. Puo mare thor, rüna kekra chülie mo, puo liro sü chülie di. Tsie zorei satellite nyie nyie zü seko kijü nu kijüu hi bate, Starlink zü puo pesie laliete. Mu süko la nu puo kinyi kemerie chü vo zhü. Derei puo themia puorhei kriekecü puo. Puo ki kezha nu ba morovi le, di puo kiko zecie zhücie. Sidi vo ki kechü kie zha puo nu, hanunu themia sü haidi lhoulie vi zo ikecüko puorei puo dojü zhü. Kinyi ha priesa mo. Zütso pfhülie ro sü priesa pie u kinyi chü baya. Derei Ukepenuopfü mhodzü nue kinyie priesa mo. Themia mhasi liro, health is wealth, time is money shiriya. U sürho sürhei se u kinyi we, u tei sü u kinyi we si baya. Derei sürei themia mhasi zo. That is not wealth. Wealth kisükinyi ketho sü Ukepenuopfü pie u vie chüliekecü. Ukepenuopfü vie, pie u vie chülie liro, kemelhata lho, u kinyi se, zütso pfhüta lho, nei pie rüpuo rüvükecü chüta lho, sürhotuo. Kekuotho sü kelakelie kechachie se u vie chükeshü. Nune kijüu khapie nie tsüshüliekelho, a se nieko tsütuo si. Kinyi kethoe süko we. A thiedzü va puo, teicie thepfü kerü ki voketa teiki zo, va puo a depression nu leta. Depression sü ba di hai ba di u dzü si se u dzü ku thor vortaya. Zukriekecümia khashü zhü ki depression vorya, sidi michie se baya. Mu a sümhiekecü chükecü la a rei uko ze relate chülie. U dzü zi thor. Dusialiemia zorei menguta zo. Mhachü rükhru zhüpfü ba di keyu chü di u nei siepfü di nyü bakecü. Mu depression nu batakecümia nyülie siya mo. Mia ketuo mhie di mia nu rütuo shi baya. Daru tsü mo, daru pie u khruohi mo zü sie parlie kenjütaya. Derei sü liro daru puo kekuo jüta liro jü lataya. Derei Khrista pie u vie chülie mu Niepuu penuo balie liro depression hauha penyü mhalie vi mu mia ki rei u nou rükuo, mia ki rei u neikuokecü tei la voryakecü. A süsü ngu si, süla se kezashü. Nune kenei hakoha Ukepenuopfü theja. Ukepenuopfü u chü kemiathokeshü kiderei u ngo shie. Abraham-e Ukepenuopfü pele süla puo bu kemiathou chüte si. Kepele la nu kemiathomia chülieyakecü Ketholeshü pu. Efesako 2:8, 9 nu, By grace are you saved through faith and not by your works. We ngukemezhie la nu kepele geinu kelakelie pie u vie chülieya si. Kepele la nu kelakelie sü kraliete sü mo. Kelakelie krakelie we, Ukepenuopfü ngukemezhie la nu, Jisu Khrista zie la nu, süla nu, u kejo vapie u tsüshü di kelakelie se u tsüshü. Derei phi sünu u ya chülieketuo liro, kepele nunu mo di philie kenjü. Cha puo zo, Khrista geinu zo. Süla, by grace are ye saved through faith. Efesako 2:8 nu pukeshü süsü, a tsiedo ki a rüchü se baya. Kelakelie süsü ngukemezhie we ki bu puo mhie. Mu sünu lerketuoe sozako pfüpha di lerlie kenjü, kicie nunu ler morosuo. Mu süsü liro kepele. Through faith, si ba zo. Kepele nunu ler morosuo. Süla, u kepele süsü, Ukepenuopfü khapie u tsüshü la, sü rhu morosuo, derei süki rhu morosuo kuokecü we, Ukepenuopfü kekhrie. Grace. Kepenuopfü u khrie mo liro, puo pele ba rei kilieta. Satan zorei Ukepenuopfü pele di pe baya shie. Di puo kelakelie ngulie mo. Süko sü, uko niekho kekreilie morosuo. A puketuo, puotsa seu mu thelau, süsü liro. What is modernism? Kekramia die nu modernism zü puo baya. Modern sele puo zü sü, thie mia kedipuo mhie di lhou zhü shi, fashion, latest fashionko, süko mezhie, mia dieko, mia vovüko si di lhoukecü se modernism shi ba. Uko die nu liro dieca puo nunu süsü ba mokecü la. Kekra die nu modernism. What is modernism? Who is a modern person? Uko, Ukepenuopfü se tsato zü puo nhie di letaya la ki puo. Mu merhi kro puo nu rei, puo temia rei chü, puo tha rei kecha zü mhie rhi shü zü la, tsato nhie shi baya. Di Ukepenuopfü tsa mo. Puo tsa zü, puo la we ketsa ba mo. Puo therie ba mo mu puo thelar ba mo si, süla tsalie lho. Preachermia puo pu di, nieko huomia Ukepenuopfü ki rei tsa kuate le shi baya. Kelhou selie shi mo züko kre di. Vo Ukepenuopfü ze kesekecü shie, u ngo zotuo. Themia rhei nunu puo ngutuo zü shie puo khriesa, kevi semia puo. Za te puo meho ba rei u nie mokecü rhei puo, sizü puo tuo. Ukepenuopfü sü old fashion hie shi baya. Derei Ukepenuopfü old fashion mo. Themia chüpie puo rhei zivikeshü, mha peteko donu kezivitho sü themia rhei zo. Themia chü kezivikeshü Ukepenuopfü design. U nhü bu u tekhie tuoi zü puo nu vota. U mhi bu ker u nhü meze nu bata kidepuo zivita. Mha puo do chü di, Ukepenuopfü thiedzü u rheikeshü hauha, ki zivikecü, chülie kenjü zo. Huomia u nhü rewakecü baya. Khunuo mhie taya. U nhü rübei liro zivi phi molie vi. Derei khapie u gei sü zü hau sa mo liro kiderei theviya shie. Mu hau sakecü la kiderei zivi lieya shie. U ngo thor. Thenumia model si kerütso zivi se tuo zü kecüko sü, u nhü puo chü kerükrülie, u nie puo chü kerükrülie, u mhi chü kerükrülie süu la mo. Derei mha puo pie süko ba phrekecü la zo. Kemerie pie u tie kenhelie. Kemerie kepezo keloshü khapie u dzie tseko, u phi tseko kenhelie. Mha huo pie u nieto nu kheshülie, mha huo pie u vo nu kelieshülie, huomia u nhü nu kheshülie. Sidi ketso doni chü di modern bayakezha zo. Derei ketho sü, Ukepenuopfü rhiu zo. Kepenuopfü chükeshüu. Thenumia sü u va rüvekecü, slim kecü, sü, süla thehie chüya. Rüvepie vo, nhitso morei, mephi nuko chietsa mhie takecü süsü, süe zivi mota lievi. Derei süsü thenumia la priceless shape. Derei süko sü Ukepenuopfü design. Kepenuopfü thuo chüshü. Thela nu, haki ha, a merhi puo khapie ba mu hauha mia kekra si lhote, science studentko rübei zotuo. Derei u mo ha pete se kecütho nu meho le liro genes kro puo baya. Mu sünunu u rhi peteu baya. U mhi, u tha, u chü color, u shapeko pete genes, chromosome nu baya. U chü nu. Mu ha kemhiekecü phrü huliekelho u mo gei ba. Mu hakoha u ngokecü shierei u ngokecü sü, u chü mo ha pete amino acid mepfü rübei pie chüzokecü zo. Mu kijü nu, nature nu, amino acid mepfü bakecü zo. Mha chülie liro, themunuoko chülie liro, süko sü bie phro zo vo di puo thela thu liro amino acid. Mu amino acidko u zie nunu chü kema la pie kekheshü di, huo bu u tha mevita, huo bu u chü mevita, huo bu u ru mevita, huo bu u zie mevita, siya. Mu süko nu sü code, code we u molecule die se chüya. Süko se scientific name liro base. Sikerütho nu liro base die baya, T, C, G, U. Hanu ha mehoshü liro, ker thela di liro G C, guanine mu cytosine. Kho peso di liro thymine mu adenine. Hanie ha kema di. Hakoha kekhekeshüko nunu, hau bu u tha chütuo ikecüko pfhü kengulielie shie. Sidi ketsepie u thako nu chüshü di, u tha mevilie, u mhi mevilie, u neito mevilie, u ngo thor, hakoha pete coded zo. G U T C. Hako yo ha kereikeshü geinu protein kekrei cü, we u mo gei se morokesuo pete chülie. Mu hako liro digital. Tsie computerko digital. Ukepenuopfü thie sütho nu digital nunu mhachütuote. Computerko liro digital ba derei mia puo meruoshü mo liro mhachülie mo. Themia liro digital di mhalelie. Penuolieya. U nou mezhielieya, kralieya. Kepenuopfü silieya. U ngotho. Thelau liro hamhie di u le u chü. U chü kecü kie puo meholie liro cell zo batuo. Cell mecü nu liro nucleus batuo. Nucleus nu hakoha. Puo ro chükecü hakoha. Haikecü puo ro kekrapie chromosome puo chüya mu themia mo gei chromosome jora 23 baya. 23 pairs of chromosome. Mu hako pete pie u chü u mo chülie. Süla Tsaliko 139:14 nu David-e pukecü, a n tsheya, u ngo mu u ngo phi di a chükeshü la. I am fearfully and wonderfully made. Haidi Ukepenuopfü u chükeshü la, bavüdo puorei kevavu di, mhale mo di, u nei pie vo tepfü thevo mhie ta mo di, lhoushü morosuokecü, u kelhoue si we, khriesarümia. Hako zo kemo mha kekrei kekra ba, derei hako yo rei pie nieko sa thalie di, lhou menuoshü di, Kepenuopfü zapu chüshücie. Niepuu bu japie nieko tsüshülie. Zapu die tsüko la kuotho pezie we, peteko bu theja ngulie thienyü. Tsie uko keze di thekha tsaliu chütuo, tsali, krütanie bu share puotei se lalietuo. Kecha teiki kevitho, tsali khu 266. Ngulieta ro pete sie thalie me. Kecha teiki kevitho we kijü rüli medo mo di, ro ki vo nu kekeshü ki Mhatho chükelie peteko la kethezie pie Ukepenuopfü tsü. Niepuu bu puo nei di rüsuo chüko lielie japie uko pete tsü thienyü. Uko kecha thelau nu Niepuu u rüchükeshü, Ukepenuopfü u ngokecü nunu u tsüshü, we ha mu mele keba, rhei keba haha Ukepenuopfü u ngo mhatho nu uko chükeshü vie we. Kethezie pie Ukepenuopfü tsü, Niepuu kerüsuo tei hau nu kikemhie di Niepuu u rüchüshü shi se di Ukepenuopfü ki kecha chülie khe. Kechatsa nunyü kekrei puo keze di chaliekenyü ro, kenuonhie hau khrü zha 8 nhie class 12ko u kephrü kemeyietho süsü final khashütuo zhie. Süsie March zha 9 nhie class 10ko matric exam hauha khashütuo zhie. Thie mia krünuoko mu mia pfutsanuo, mia tsanuo chükebako pete si, nie ukepethamiako pete sikezhü. U nuonuo, u tsunuo, u kephrü nu mha puo u nou me, u tesü di u mhatho chü khrieshüta ro, zhukrie meze vi kemo, puotou kemo cha nu votaketuo u rei khrie, sidi Ukepenuopfü pfhükecü, kehou pfhükecü, u kro kemezhü ze di, u mhatho chü u nou me vokelie süsü mehou phreya. U tho puo chü kelalieta, u cha mezhie tuota ze, süsie vi kemo kekra vü rei vortata zü. Uko mia krünuo chükecü, mia tsanuo, mia pfutsanuo chükecüko, kepethamia chükecüko hau ngu phrewe. Thie uko la mha kezha puo te. U nuonuoko u mhatho puo chü di u nou mezhüta ro, u thuo rei vilie nyü, u krü theja se nyü, u tsanuo theja se nyü di pedzü tuotuokecü. Hauha la thie kephrü khashükezhüko la chakecü meyie we. India peteu nu rei kephrükhakeshü, kephrükhashü moluo zü nu question nu leak la bata, mia bu ngu di, parketuoko ngu di phrülatuota di, kephrükhawa di, mia lakh mepfü kezie la, leshü chü kesa lakecü sikecü ngunguya. Puotei haikecü nu uko board se keba pfü Asano Sekhose la rei chashünyü. U kehou tsüphrü hurei board hanu ha lietho chü di, uko question paperko chüpie kesalie di, mia pete bu puotei nu kephrükhashükelie rei, mha kezha mu uko rhie chü di chüzhakezha. Leshüki kemehoko u rhie chü di u nuonuoko bu kevi nu palie, sidi u cha kevi sedelie nyü di uko la cha mu uko petha di, merei phizhükecü süko rei rükrashü, siro uko Khedi leshüki nu kephrüko, kepethako, hauha la merei ba, hako le di, uko matric mu class 12, kenuonhie mu süsienhie khashütuo kezha hako rei le pekrei di, keze di mechü kecha chülie di pu thalashüta. Kemesa kerhei Niepuu Jihova, teikijü rei no chüshü, themia kelhou rei no chüshü, hieko si tsilie kenjükecü, n thuo u ngokecü nunu. Thie themia mhasi se vo chükelie pete kesashü zorei, no digital nunu rei chüshü, no u ngokecü nunu rei chüshü, mu süko sü puothuo kuoliekezha, puothuo rüchüliekezha, puo mhale nyi di rükra laliekevi, no chükeshü u ngo phou hauha la n pezie we. Niepuu hieko kelekemedoko teisonhie, n kinu, kesürho ngulie di tuo pezüzhü moro, thedzü ziketa, u mhaketa, u cha mezhieketa, u nou meyieketa mu chü kekrükewa chüwe. Siro mha kevi chüliro, hieko nu kele mezhü di, lhou pezü voketuo mia khrieketuo süko sürei, hieko chathashücie. Niepuu no, hie bu ha melekeba ha rei, u ngo thor zo mu. Kekhriekecü kijü hanu thakecü ki, puotei vikeba ki, kekhriekecü, mu n la nu kemiako mo tho di, miapuo miapuo va rükra di, Khedi kehou tsüphrüko bu, Kewhimia kelhou bu, Angamimia kelhou bu, Nagamia kelhou bu, Niepuu hieko mha kekra pu, derei n die ze nunu rüchü mu thenu mene di kekhriekecü za die tsopfhütuote. Hieko thalie moluo zü nu thalie di rükrie chapfü. Mia kekra u nou rü motuote. A Niepuu no ciedo hieko nu kesashücie, mhodzü nu lerkecü pete bu n kethengu rüsi lashü. No hieko khrie ba zokecü, hieko mia puo bu kecü, u ngo nunu chüshü mu. Rhei ha keba ha rei hieko nei thor zokecü. N peziekecü kele se di tuo bakecü pie hieko tsüshücie. Hie nuonuoko kenuonhie mu süsienhie u kephrü chü votie. Leshüki kemehoko rei khruohishü di puotei puotou nu u nuonuoko u kephrüko bu chülieketuo la rei khruohishücie. Thie Nagaland Board of School Education nu chairman Asano mu puo ze mhaca kezhako rei khruohishü, kephrükelieko mha puorei bu kekrüta mokecü no khruohishücie. Siro hie nuonuoko, hie cunuoko, hie cuyieko, hie zünuoko, u mhatho chü di u nei keba hanu, mia krünuo, mia tsanuo, mia pfutsanuoko bu u nou mvü di u nuonuoko la kenei mhi dzü pekrücie. U themia bu tuo kemezhüshü di hauha chükelie la, society kevi puo pesielie, kehou nu thenu kemekro puo pesekelie, japie hie nuonuoko, hie cunuoko u kephrü chükezhüko tsücie. Niepuu, no hieko ze ba di hieko bu hieko mhatho chükelieko la n pezie. No hieko ze si tuoyakezha, thenu kemekenei, Kemesa Ruopfü chathau bu hieko mia puo kecü ze di pacie di, kelakelie Niepuu Jisu Khrista za nu cha we. Amen. Peteko pezie ho.